siyakwamkela kuye Nkosi. Okonje ukunikeleyo nokukunikela kuni. Okwaba inkosi Yesu. Obusuku enikela ngabo. Yathabatha isonke yazaba ibulele yasithekeza yathi. Thabathani nidle umzimba wami lo owaphulelwa nina. Oku kwenzeleni ukundikhumbula. Ngokunjalo yathabatha naye indebe emva kokuba kudliwe isithi le ndebe ingumnqophisa omtsha osegazini lami. Amaxesha onke nisuka niyisela oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kuba ngamaxesha onke nisuka nisidla eso sonka niyisele loo ndebe niyakwazisa ukufa kwenkosi ize ifike. Kodwa ke asuka isidla eso sonka ayisele indebe yenkosi ngokungafanelekileyo ngoba netyala lomzimba negazi lenkosi. Akafike ngokwakhe umntu aze ngokunjalo adle kwisonka eso asele kwindebe leyo kuba lo udlayo uselayo ongafanelekileyo uzidlela aziselele ukugweba engawukaleli nje umzimba wenkosi. Ngenxa yokuba ninzi phakathi kwenu abasela amandla abamilele banele abalele ukufa. Kubathala zicalula yesiba asigwetshwa. Sigwetha nje ke siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasikelwa phansi ndawonye nehlabathi. Ngoba ke bazalwane bam, xa nihlangene ndawonye banidle linamani. Kuba ke abalulekile makadle ekhaya ukuze ningahlanganyeli ukugwetshwa.